Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 12 tarík Epril 2024. Aijjar hóboror surhí. Myanmar Arkan State-or military council-or hamlat dazon Rohingyar moot. Chainar hókumotor boitók Bormar military council-or decór larái hól goríbor. Indiyar hókumotor zulum, Rohingya ziyólor perecani. Israilor hókumotor hamala, Hamasor zimmadar fuaindór moot. Bormar NUG-r PDF-or hamala, Bormar rajdán Naypyidaw. New Zealand-or hókumotore aros, Bormar military council-ore ASEAN-or boitókot uiththó nodibor. Kristan dórmor zimmadaror aros, Bormar decóittar duar modot. Myanmar Arkan State, Membiya hoóde cóor yíanor modé bosóror din Idor modé military council-e de Mok hátiyar dóijjore daiyór larár hamlar zoriya military héndilla háwai jahásor hamlar modé Membiya hoóde cóor yíanor bútore hátiyar foriyóna héndilla 70 zon hañsé foijjonto Rohingyar moot óiyona, dazonor uore foijjonto Rohingya zohómor gáli óiye búliyo Membiya cóoror torfóttun perecanir sáte Arkan Times-or modé riport goijjé. Arkanor bútore héndilla Mok hátiyar dóijjore daiyé de military council-or larái dormiyanor modé din bodin Rohingya ókkolor zan ókkol hári zar goiddé híyanor fúañtiyóna ARSA-r torfóttun bola ziri Rohingya ókkolore dóriyóna military-ye dhál hísafe laráir modé estemal gorédde híyanor modé yó Rohingya ókkolottún becá beci mukabela gorá foredde híyanor fúañti ehónor thaimor bútore Arkanor modé soledde genocide-ottún Rohingyattú basonor modé muckilor hálotor modé mukabela gorá forer búliyo Rohingya ókkole dec bidecóre aros goijjé. Yían óiye de Arkan Times riport. Chainar President Jinping-or hókumotor ambassador Bormar modé asé de Mister Ching Hai de Myanmar Military Council-or dui nombor military chief Tun Tun Naung edde héndilla military chief Min Aung Hlaing loiyóna Bormar rajdán Naypyidaw-r modé boitókot mocora goijjé de ibát Bormar bútore soledde laráir mabolare muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla bóli, Arkanor bútore soledde laráire yó bon goríbolla bóli, hátiyar dóijjore dai ókkol loi muúmikká Chainar torfóttun modot gorí zaibor asé búliyo military council-or dai ókkolore elan goijjé de híyanor fúañtiyóna Bormar bútore military-ye lamba thaim foijjonto dictatorship ziín niki military kanun hókumot gorí decóittare luksán foóñsai de héndilla furan military chief Than Shwe de héndilla USDP President Thein Sein loiyó mocora gorí military council ókkol loi de China loiyóna Bormar bútottin faida hásil gorí fare de héndilla torika loiyóna muúmikká ham hóros goríbolla Chainar torfóttun Bormar military ókkol loi boitókot mocora gorér búliyo siyasi dhaidhor ókkole báfa sinta gorér. Yían óiye de Chainar riport. India cóor Assam state-or ziyólor bútore Indian Prime Minister Modir hókumotor police military dai ókkole Bormar hókumotor genocide hái Bangladecóttu de Indiar modé toitta sáhara loi de héndilla Rohingya refugee 100-or uore foijjonto Assam ziyólor bútore bon gorí rakí lamba thaim foijjonto zulumor hálot loiyóna hána fina de, mara dóra de, héndilla bout kisimor zulum ókkol gorí aiyér búliyo Indiar Assamor ziyólor bútottin dec bidecór modé Rohingyalla ham gorédde de international dhaiyódde héndilla human right ókkolore aros goijjé de híyanor fúañtiyóna Indiar ziyólor bútore duk fadde Rohingya ín óiye de Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung aikká fedde héndilla aró becá beci Arkanor oinno cóor ókkolor manúic ókkoló maiyafuain, morotfuain cót hañsé foijjonto ziyólor bútore lamba thaim foijjonto duk fadde héndilla manúic ókkol UNHCR card táki baade yó bon gorí rakí zulum gorédde híyanor fúañtiyóna oinno ham hóros goittí giyé de thaimor modé dóriyóna bon gorí naki ziyólor modé boc furai baade yó eri nodótte yíanot becá-becí ferecanit asé buli hoi fura duniyair hañsé súraibálla de taráre modot goríbolla ziyólottún aros goijjé. Yían óiye dé Indiyar riport. Israelor Prime Minister Netanyahu torfóttun Folostin Gazar modé operation solaiyé dé ibát hawai jahás loi hámla goijjé dé ibár modé garí loi zaibar somot Hamasor zimmadar Ismail Haniyar fua tin zonotte híbar nati tin zon garír bútore mara giyé buli yó Hamasor zimmadar Ismailor torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé Folostin Gazar modé duk fadde manúic ókkol hána finar uore modot gorí rasta kúli di zaibolla buli Israelor Defense Minister otte Foreign Minister torfóttun modot goríbolla toitta rasta kúli di zaibolla buli Israele báfa sinta gorédde yíanor fúañti Ijip edde héndilla aró oinno dec ókkolor torfóttun modot ókkol foóñsadde iín Gaza Folostinor maincóre dibolla Israelor torfóttun modot goríbar rasta kúli di zaibor asé dé yíanor fúañti Israele Hamasor zimmadaror fuaindór uore hámla goijjé dé yíanor uore becá-becí ferecani zahér goijjé dé yíanor fúañti Hamasor torfóttu yó muúmikká mabla yíanor uore duniyair hañsé báfa sinta gorí mocora gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé Israel riport. Myanmar rajdán Naypyidaw modé military council ókkolor poweror hókumotor dhaái ókkolor kanun ókkol soledde héndilla zaga ókkolor modé Bormar NUG hókumotor PDF or dhaái ókkole beinna 4 bazer thaimor modé drone loi hámla goijjé dé ibát Naypyidaw modé héndilla plane ókkol aza goré dé rastar modé hámla gorí plane foijjonto luksán gorí faijjé dé yíanor fúañti muúmikká lagatar modé PDF or torfóttun Naypyidawre hámla gorí aiyér dé óile muúmikká military hom thaimor bútore hótom óidde military rasta fúraibor thaim hañsé aiccé buli yó NUG r PDF or torfóttun elan goijjé. Héndilla Mwein state or modé yó dui lombor military chief Su Aung e military dinoré yadgari goríbar thaimor modé PDF or dhaái ókkole drone loi hámla goijjé dé ibát becá-becí zohómor gáli óiye buli hoi PDF edde héndilla atarafor zagar maincé hoilé yó military council or torfóttun Su Aung drone or hámlar zoriya zohóm no buli hoi elan goríle yó muúmikká military fúraibor rasta thaim edde héndilla military ókkol becá-becí dóro hálot loi mukabela gorá foredde yíanor fúañti military council loi Naypyidaw hoóde yían tarálla gór óile yó ehónor thaimor modé drone loi hámla gorédde óile muúmikká military ókkolor rasta fúrai zaibor thaim hañsé aiccé buli yó siyasi dhaáiyor otte PDF or torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé NUG riport. New Zealand edde ASEAN loi mocora goríbo dé híbar modé Bormar military council or dhaái uggúa ASEAN or New Zealand or modé uçíbar asé dé hálot loi muúmikká Bormar military council ókkolore New Zealand or torfóttun baár decór modé góle dé héndilla visa nodibolla buli New Zealand or modé foóñiccé dé Bormar decóitta ókkole New Zealand or hókumotor hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañti New Zealand or Prime Minister Chris Luxon or hañsé yó dorhás goijjé dé yíanor fúañti muúmikká New Zealand or boitókor modé Bormar military council uçí fare dé óile Bormar decóittalla buli becá-becí luksán edde zan ókkol hári zaiboi dé héndilla hálot loi mukabela gorá foribó dé yíanor fúañti New Zealand or torfóttun Bormar military council ókkolore zaga nodibolla dé, modot nogoríbolla dé, héndilla duniyar saf dibolla buli yó Bormar decóitta ókkole aros goijjé. ASEAN or boitókot ibát uçí fare dé óile Bormar decóittar becá-becí mukabela dé cánti ókkol duri zaiboi dé héndilla rasta dehá zar buli hoi decóittaye New Zealand or hókumotor hañsé becá-becí aros goijjé. Yián óiye dé New Zealand riport. Kiristano dórmor zimmadar Pope Francis or torfóttun fura duniyar bútore ehónor thaimor modé larái loi mukabela gorá foredde héndilla dec ínore fura duniyar torfóttun noforáina diyan diyóna modot de duar aros goríbolla buli Pope Francis torfóttun fura duniyar decóitta ókkolore aros goijjé dé, éçe bútore ehónor thaimor modé larar zoriya duk fadde, éçe bútore Bormar military councilor torfóttun powerore coup gorí decóitta maincóre zulum ókkol gorí aiyé dé hálotore no foóraibálla dé, héndilla refugee hálotor modé duk fadde maincólla dua goríbolla dé, cánti aibólla aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna Ukraine, Gaza dé héndilla aró dec ókkolor bútore yó larar zoriya decóitta manúic ókkolottún hána fina loi, táka loi yíana becá becí ferecanir mukabela ókkol haça foredde híyanor fúañtiyóna. Ar hítarar uore insaniyotor modot foóñsaibálla buli UNOCHA torfóttu yó aros goijjé. Yián óiye dé UN report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.